Пу кӱннерде Таштып аймаандағы Харағай пара аалда республикадағы культура министерствозының кізілері пол парыбыстылар. Хуруғ килбееннер, школа парчатхан олғаннарға сыйыхтар ағылғаннар. Полған на ранецте, чылтырах пакеттерде канцелярия товарлары. Мындағ чахсы кибір 6 чыл мының алнында салылған. Анда даа Харағай пара пастағҷылар санында республиканың кічіг аалларын хайраллир программазына кірген. Культура министерствозы хайиина алылған. Пу чыл аның холында істенчеткен кізілер нинҷе-нинҷе аалға мындағ оңдайнаң хабас пирділер. Харағай парындағы 21 олғанға пӱӱл канцелярия чыып пирділер. Оларның ікізі профессиональный училище кіріп алған, ікі пала Хакас гимназиязынзар парыбысхан. Пасхазы Пыдырахта ӱгренче. Оларны кӱннің сай автобус тартча. Ӱгренҷілердең пасха школа чӧргелік оолағас-хызыҷахтарға сыйыхтар читіргеннер. Оларның кӧп сабазы хонҷых аалдағы олған садынзар чӧрче. Альбомнар, карандаштар, сырлар оларға амохтаң кирек пол парчалар. Аннаңар мындағ хайығға полған на ла уғаа ӧрінген. Піс, родительлер, тоже матап піди кӱстенчебіс палаларды тондырарға. Пу ручка, тетрадь нимелер, ол кӧп кирек полча палаларға. Канцелярский нимелер, и піди ағыл пирчелер піске, чыл тооза піди палаларға читче. Алғыстапчабыс культураны. Харағай пара кічіг аал полза даа, палалар саны чылдаң хозылып одырча. Нинҷе-нинҷе сӧбіреде ӧкіс, ол-пу сылтағнаң іҷе-паба хайии чох халған палаларны ӧскірчелер. Пістің аалда, ниме, хайди тигі, тың андағ чиит семьялар нимес, но уже 40 часха чит парған, ниме, ӱрелер чуртапчабыс, я. И кӱстенчебіс, хайди тигі, ну, малнаң чуртапчабыс мында. И пістің, хайди тигі, кураторлар, я, пістің аалдың, ниме, как малое селоның, Министерство культуры полча, піс оларға аны ӧрінчебіс, олар піске полысчалар, матап полысчалар тибіс. Пазағы мындағ чорых Наа чыл ӱлӱкӱні алнынҷа полар. Олғаннар аалҷыларны амох сахтапчалар. Сағам тізең, оолағас-хызыҷахтарны уламох чахсы ӱгренерге хығырғаннар.